Podcast 442 episood, ma ei tea mitmes mul kadus ära, vist 78. Teiega on endiselt Ivan, teiega on endiselt Mario. Jaa, tervist. Kusjuures eelmine kord ma tahtsin pühendada selle Kalju suurimale legendile läbi aega, Tihon Šišov, aga kuidagi läks meelest ära, et nüüd siis no, tagant järgi. Vaata, külaline võlus nii palju, noh, selline inimene oli külas, et ei saanudki muule keskenduda. Ühesõnaga, tuleme välja vist, alati on koondis see, mis rikub võtta meie plaane, et ainult koondise mängud järel me ei tule reedeti või kuidagi koondis võib mõjutada, sest mõnikord ei mõjuta, mõnikord mõjutab. Seekord siis nii, aga noh, need, kes kuulavad meid 23. Juuni hommikul näiteks, aitäh, te olete tõeliselt fännid, aga seekord siis 22. juunil tunnen välja. Ja mis me ikka enda nii-öelda jaanipäeva plaanidest räägime mulle mõnes muus podcastis, aga räägime jalgpallist. Ja kuna meil oli vahepeal külaline, 2 nädalat ei saanud koondisest rääkida, vaata, nüüd on see hetk. Ja ma ei tea, alustamegi äkki, no tegelikult tead mis, enne kui koondisest räägime, üks asi juhtus Eesti jalgpallis, mis kajastus ka meie Telegrami kanalis. Nimelt madalamates liigades juhtus selline asi, et kusjuures Eesti koondisega samal päeval, samale kellaajal oli pandud, mitte see 2 tundi enne oli pandud mäng, Tabasalu Sats, mis on Tabasalu teistpidi Ulasabad, issand, ma ei ole harjutanud seda, et mängisid siis Flora 4-ga. Flora 4 koosneb vist pigem ikkagi sellistest. No, hobi jalgpalluritest / joodikutest, kes suvel tegevad muud asjad. Ja väga huvitav olukord juhtus, et taastavata, kui mingi satsi kokku saa, siis nagu noh, antakse kas loovimiskaotus või ma ei tea, ei tulda kohale, mis iganes, aga tegelikult tuldi kohale ja nii palju, kui ma aru saan, siis need Flora poisid siis juba enne mängu arutasid seda, et poolel võiks nagu alla anda ja nii, et siis esimesel poolel said 7-0 tuppa ja teisel poolel ei tund mängule enam tagasi. Et astuldes, noh, okei, okay, naljad kõrvale jättes, eks ikka juhtub madalamates liigadest igast asju, aga miks ma toon selle välja, sest et no, kui sa oled Flora ja su egiidi all sellist asju juhtub, kahtlemata sa oled lihtsalt tähelepanu olla ja eks kuidagi suurimate väärtustega klubi vedas alt seekord. Jah, selles mõttes, et ega jah, see ju madalamates liigades ei ole see midagi nagu erakordselt, et tegelikult, et kui me seda isegi teist liigat vaatame, et selles mõttes, et seal Varga Varjur on viimasel tabelireaal. Aga nad ei anna kunagi keset poolega ära. Tahtsingi nagu selles mõttes kiita neid just neid mängijaid, kes tegevad neid pikki sõite veel üldse seal kaasa, et see on täitsa ulmene, et nüüd pooled mängud enam vähem mänginud vähemuses ja vähemuses saad mingi 0-15 tala ja ma ei, noh, ilmselgelt madalamates liigades sa ikkagi üritad nautida seda protsessi, et seda on no, keeruline. Ma ei tea, kui nautida see on just, kui sa lähed kahekesi mängule. No täpselt, seda ma räägingi, et selles mõttes ongi, et kiitused nagu alla ei anta. Seda enam, et kuidas nagu Flora noored, niimoodi nagu seda esiteks, nagu, et kuidas, mis kuredi väärtusi sa edastad, kui sa lihtsalt annad alla keset mängu? Sellest ma ei saa kunagi aru, okei, sa tulid vähemuses, okei, vastan on tugev, okei, sul on mingi kuredi, ma ei tea, 10 venda on haiged, lõpuekskursioonid, mis iganes, aga mõrst lõpuni võiks ju ikka mängida, nagu see on nagu nii elementaarne, see on kuidagi, ma ei tea, mina oleks, see on kuidagi lihtsalt nagu sülitamine jalgpalli vastu. No, nagu okei, jah, jätame selle madalam liigad asjad ja neid kindlasti juhtub, aga lihtsalt kuidagi see, et ma arvan, et Floral endal on ebameeldiv, et lihtsalt nende nime all midagi sellist juhtus. Ma arvan, et see ongi nagu see kõige tähtsam point, mis sa välja tõid, et just oleks seal mingi suvaline võistkond, aga kui sa oled ikkagi selle Eesti suurima klubisüsteemi nii-öelda üks osa, et noh, vaid pole, et see on tõesti amatööri jalgpall selle nagu kõige paremas tähendus, et need mängijad enam ei tahagi pürgida nagu tippjalgpalli või noh, neil ei ole selleks nagu potentsiaaligi. Aga mitte sina vist tegid selle nalja või kuskil mõjal käis välja, et Flora kannab neid jalgpidu väärtus edasi, et suvel võimalikult vähe mängida, et võib-olla siis neid väärtusi kannab edasi. Võib-olla jah, et lühendas, et pluss Eesti koondis hakkas ju kell 7, nende mängis kell 5, võib-olla poisid tahtsid jõuda Eesti, mis on nagu ka mingis mõttes kiidu väärt. Absoluutselt. Aga üks asi veel, mis mulle ei meeldinud vähemalt, kuna me panime enda Instagrami lihtsalt seal üles, on ju, ja tägisime 5. sektori, on ju, noh, ikka, noh, 5. sektor muidu teeb tublit tööd Instagramis, aga me tägime, näitame üles, et nende süsteemis on. Ja 5. sektori inimest selles mõttes kiidan, et üritasid kohe uurida ja esimene info, mis on enda nii, ma ei tea, kellega nad rääkisid tegelikult. Aga et esimene info oli see, et Tabasalu see pundi treener oli purjus. Et mis, ma ei tea jälle, võib-olla see oli mingi nali ja nii, aga see oli nagu selles mõttes, kuna see info jõudis jälle järjekordselt Tabasalu inimesteni, siis ma, ja kuna mul kontrollitud allikatest, mitmest allikast, ma sain aru, et tegelikult ikka kõik oli okei, see inimene ei olnud purjus, nagu kinnitame selle, see on fakt.
et ilmselgelt siin nagu selles mõttes, kui siin niimoodi süüdistakse alusetult, ma arvan, et see tegelikult ei ole ka ilus. Et tunnist üles, et sa oledki kuradi lödipüks ja ei mänginud lõpuni, mis iganes, miks sa hakkad nagu vastast niimoodi süüdistama? No üks asi on see, et see on muidugi nagu inetu, aga selles mõttes, et isegi kui keegi oleks seal purjus, siis ma nagu selles madalmas liigas ei näe nagu üldse mingi probleemi. Mis kuradi põhjus see on nagu alla anda? No absoluutselt, et noh, et see on tegelikult nagu eriti piinlik, et kui sa oled 7-0 kaotusseisus ja vastas võistkonnas on veel mingid inimesed purjus, on ja et, no, siis aga noh, madalmas liigas on see, ma arvan, kolmas-neljas liiga on ju tegelikult suht tavaline, et keegi tuleb sinna, ma ei tea, kas on see mingi ametiisik või mängija, kes tuleb peo järgselt kohale või... Et no, see on midagi... nagu lausa ametlik koht, see ikka peab olema madalmas liigas. Midagi nagu selles mõttes, et noh, mitte ma seda nagu heaks kiidaks või seda toetaks nagu, et aga noh, see on reaalsus lihtsalt. Ja ma lihtsalt loodan, et äkki Flora vaatab korra sisse, et noh, okei, okay, kui see sats on mingi suvaline... suure Gambia või midagi selli, noh, tahtmata, ma ei tea, kas koht on olemas, aga Gambia on, aga kui mingi suvaline sats vaatab, mina ja sina teeme satsi, on ju, ja siis kuskil Rahva liigas, jah, me ei edasta, noh, mul oleks tegelikult ka häbi mingi tribüüni häbistada, aga ma arvan, et Flora peaks, ma loodan, et sise mingi juurdlust tehaks ikkagi, noh. No kui me Rahva liiga võitiks ka üks aasta tulime, siis ma arvan, neid mänge polnudki ühtegi, kus terve sats nagu selge oleks öelda. Et... Ei, ma räägin sellest, et nagu Flora uuriks, et mis värk sellega on, mis kordi väärtus, et seal tehakse. Olgem ausad, saaks, seda on ju natuke ette teada, kui paljud lähevad ekskursioonid, et saaks, ma usun, et seal leiaks ka mõistliku lahendus, et mäng kas või edasi lükata või mis iganes. No. Lihtsalt see ulasabat on ju, et seal käiakse, no mingi 50 inimest ikka käib mängudel, no 30, see on nagu tegelikult selles inetu nende inimeste suhtes. Okei, mängus ei olnud väga suurt pinget, aga ikkagi, no ma ei tea, pärast poolegast ei tule välja. Mm-hmm. Ma loodan, et sellest asja, nagu suurte klubide süsteemis, ma loodaks, et nagu need klubide ei tee. Ja, neid, vähemalt nemad näitaksid eeskuju, kui meie suurim klubi näitab sellest eeskuju, no siis me olen ju jamasti. Nõus. Oot, aga okei, see lihtsalt kui palju, mingi 8 minutit sellest jaurusime. Aga räägime siis, salvestame Belgia mängu järgsel päeval, nii et kuidas, meil on täiesti sellised erinevad kogemused, et sa läksid mängule, võtsid osa kogu mälust ja nii mina ei läinud, ma ilem räägin, ma ilem selgitan seda poolt, nii, aga räägi, mis sa nägid, mis sa tundsid, mis toimus. Me räägime praegu lihtsalt mälust. Jah, no ütleme, samamoodi ma oleks võinud ilmselt alustada seda juttu ka umbes 6 aastat tagasi või 8 aastat tagasi või 12 aastat tagasi mõnel Eesti koondise mängul. Et emotsioonid olid nagu väga, just nagu suurel mängul, et emotsioonid olid väga kahetsed. Alustame positiivsest siis. No seda on ikka äge näha, et kui nagu rahvas koguneb 2 tundi enne juba tata ette sumise, no seal oli tuhandeid inimesi oli juba kuradi 2 tundi enne mängu, no ütleme 1,5 tundi. 2 tundi, et no see ongi see, mille jaoks nagu seda jalgpalli minu mõelest tehakse. Ja sa Eestis saad seda nagu tunnet nagu nii vähe kogeda, et siis kui need on sellised mängud, siis see on nagu eriline, et noh, see mida ma nagu igatsen ja mida iganes ei saa. Et noh, see oli nagu kõik super, et olid seal letid, noh, midagi probleem on ka see, et noh, sa pead ikkagi natuke enam, kui ma lähen juba nagu negatiivse poole peale, et... Juba, 10 sekundit positiivsest on. Ei, noh, okei. Okay. Tegelikult oli positiivselt oli veel midagi, see nii ma nagu võib-olla jõuan hiljem. Aga sa pead ikkagi arvestama, et nagu palju sinna rahvast tuleb, et oli tore, et siin olid Viljandi burgerid, asjad olid kõik püsti pandud. Ja kus oli ikkagi burgeri järjekord on mingi 40 minutit, no, siis ühest etist äkki nagu ei piisa ikkagi. Et, peaks lisaks Ampsule veel mõni toitlusrett äkki veel nagu olema. Et nagu see on see, jah, aga noh, kui me läheme siis nagu selle kõige suurema probleemi juurde, mis on nagu aastaid, millest on nagu räägitud, et see... Stata lihtsalt ei suuda vastu võtta neid tuhanded inimesi. Et noh, siin ei ole ammu see küsimus, et mis on Eesti jalgpallis juba liigamängudel on tavaline, et inimesed tulevad viimase hetkele, siis sisse ei saa ja siis virisevad. Kui ikka kui inimene läheb tund aega enne avavilet, läheb järjekorda. See järjekord on seal nii-öelda Kristiine keskuse külje pool, seal on kuni sinna kvarte ja pargini välja. Ja ma nägin, jah, mist mingi pilt oli ka meil seal Telegramis keegi jagas, et... Mm-hmm. Et oligi koerte sellest pargist inimest ootsid ja see oli mingi 21-20 midagi sellest, no, see tehti pilt, see on ebareaalne. Ja kus suures, no mina sain info, et juba kes läksid kell 9 sinna, olid põhimõtteliselt olid sama pikad järjekorrad, et noh, mina läksin mingi tund 20, tund 15 midagi sellist, enne avavilet läksin järjekorda. No see ei ole see, et sa lähed koha sisse, okei, ma ei eeldagi, et sa pead seal sekundiga sees olema, aga mina olen tund 15 enne mängu, ootsin oma 15-20 minutit seal. See järjekord oli tegelikult kogu aeg püsivna.
et siis kui see okei okay, no võib-olla seal kontserdi ajal oleks nagu jah sisse saanud normaalselt onju, aga no inimesed ikkagi tahavad ju seda nii-öelda no, seda tuleb... melu lõpuni ikka kogeda. Kui sul melu on ümber, sa ei lähe ju kohe tühjale staadionile passima. Ja no mis on ikkagi nagu probleem, et need pöördväravad, no need ei toimi, no inimesed ei oska kasutada neid ja sellest nagu need tekivadki, need kui ikkagi ühel inimesel läheb seal kuradi pool minutit, minut aega seal sisse saada, mingit mingist stewardid ei ole, kes aitaks, onju. Turvamehed vahivad seal kuradi käed taskus, keegi kuradi ei juhenda, et noh, ma räägin... See on nagu selles mõttes aus point, et vaata, kui noh, ma olen ka elust nagu käinud natuke, onju. Lihtsalt eluline näide, käisin Arsenali mängul, onju, mul oli ka pilet Moblas ja reaalselt seal on ka ju pöördväravad. Läksin sisse, ei tööta ja seal kohe mu ümber tekkis, ma isegi küsin, ümber tekkis kolm inimest kohe, kes mingi, oh, miks sa sisse ei saa vaata, sa oled nagu 15 sekundit juba olnud, et nagu mis asja on. Ja noh, selgus, et mul oli see mobilaal, ma oleks pidanud heledamaks panema, aga nad teadsid juba võimalike probleeme, et oh, kas on see, ah, proovi seda vaata, kohe. Nad olid noh, professionaalsed, kiirelt lahendasid ja ma sain sisse. Ja. No Jalpi Liit isenäest tegi ka no, mingi pressiteated vaata enne, et kuidas nagu neid karvad kasutada. No keegi lohe neid pressiteateid. See ongi see, et kui seda 300 inimest loeb. Mis ei tähenda, et nad ei peaks tegema neid. Peab tegema muidugi, onju. Aga sul ikkagi on vaja mingid inimesed, ma saan aru, et see on jälle lisakulu ja kõik asjad, onju. Aga no see süsteem ei toimi hetkel, et need täpselt need, iga kord saavad rääkida, et need, just need inimesed, kes tulevad sellele mängule, võib-olla on see kordi kolmas mäng, võib-olla on esine mäng, sa saad kohe no, nii sita emotsiooniliselt sellest, et miks me ise tapame seda jalgpallikultuuri teket juba sellega, et noh, see on oluline asi, mis on vaja kordi parandada ära. Ja kui muud moodi ei saa, siis need kuradi fucking ajakirjanikud ja vipid, nendel on ju see kord ideaalset nii-öelda keskringi juures on sissepääsud, suured sissepääsud, siis lükkame nemad kuskil sinna äärte ja laseme kuradi tava inimesed sealt keskelt sisse, et noh, need praegu need kuradi kuus väravat või palju meil neid väravaid, seal on kaheksa äkki äärte. Aga sa mõtlesin, et nii vähe ka no, neid. No ei peaks rohkem. Aga kas see ei ole ka lahendus, et sa nagu, et kuidagi, et alale sisenemisel kontrollitakse pileteid. Vaata, minu arust mingi hetk nagu täiesti praktiseeriti seda, et olid nagu telgid, vaata, okei, need telk oli ka nagu neli, kui ma nüüd tagantjärgi mõtlen, on ju, aga sa nagu tulid sisse ja siis selle inimesed vaata tegid ja siis sa ei pidanud enam, noh, et siis läksid staadionile ja tahtsid, aga sa said alale ainult siis, kui sul oli pilet. Jah, see toimis paremini, ja, aga see oli minu mõelest enne neid pöördväravate aegasi, vaata, et siis sealt olid need uksed olid, või noh, need väravad olid lahti, et igaüks sai... No jah, aga sa võid ju tegelikult suht lihtsalt, kui sa tead ette tegelikult, et see tuleb mäng, me ilmselgelt kõik teadsime, noh, päev enne, tegelikult me teadsime juba ammu, et see tuleb, sealt sinna tuleb tuhandeid inimesi, et see tuleb täis maja. Et teadsime seda ette ja pole raske, ma arvan, et nagu selles mõttes välja lülitada see süsteemist, et sa lihtsalt lähed sisse. Kindlasti on tehtav, no, kindlasti pole küsimuski, et noh, see lihtsalt ongi see manageerimine, et see on väga tore, et sa teed neid pressiteated iga päev, et sul on 12 000 inimest. selles mõttes, aga, nad tõesti teevad iga päev. Aga kuidas nagu neid inimesi vastu võtavad, selle peale me ikkagi nagu noh, kindlasti on mõeldud, ma ei taha öelda, et seal nad seal kord istusid käed taskus ja lihtsalt on kõik suva, enne. Seda ma ei usu, enne. Aga no siin tuleb ikkagi mingid lahendusi leida, et see praegu ei ole okei olukord. No. Ja seda sama juttu ma räägin, on räägitud no, julge 10 aastat kõikidel suurematel mängudel, arengud kahjuks ei näe. Ja järgmine kord on samamoodi, no, järgmine suurem mäng on täpselt samamoodi, suur vastane tuleb. Ja... Aga kus positiivselt tuli rääkida, siis sellist asja, no mina ikka ei mäleta, ma ei tea, kas kuradi pärast seda Eerim play-offi on olnudki, et reaalselt mängueelisel päeval on piletid välja müüdud, tekib järel turg, noh, muidugi see on reaalt hea, et kus need inimesed nagu muidu on, et kui nad tahavad mängule minna, et vendelgi sõbrad ikka väga palju. Kus nad nii paljud kadusid, kes ei tulnud? See on mulle küsimus. No, sponsorid asjad, see on tavaline jälle, vaata. Aga... Kui kõrdi jõhkred, palju see mõhutavus on Alek Akareenal? No, seda ei tasu võtavad, see on see lihtsalt, et see formaalsus superkarike jaoks, et see pidi 15 000 olema, noh, tegelikult see ei ole ju kunagi, ei ole olnud võimeline 15 000 vastu võtma. No, 15 000, ega sa ju kirjutad kõrdi 3000 maha, sealt. Palju see mahutavus on tead või? Mingi 13 või? No, 14 vist midagi no, räägitakse. No, okei, okay, 14, no 3000 on see ka suht suur, okei, okay, sorry, 2000 on ikka suht suur kaduna. Jaa, aga ma räägin, see 14 000 on ka selliselt, kui sa teed teile ülekaad, et põhimõtteliselt Eesti mõistis. Maari, on, 1000 on ka suht suur kadu, olge mausad. Ei, ma olen nõus. Aga selles mõttes, et sellele mängule, ma arvan, seal müüdigi umbes, noh, võib-olla mõni seda piletit rohkem kui, või noh, väljastasid tähendab siis. Okei. Okay. Aga kus ma nüüd tahtsingi jõuda sellega? Positiivsest tahtsid rääkida veel? Ja ma tahtsingi positiivsest rääkida. No okei, okay, sa ütlesid alale, ilmselgelt olid pikad järjekorrad, kontsert käis, oli palju rahvas, see on meeldis, said staadionil, kuidas staadionil või nagu sellel tribüünil oli olla?
No tribünil oli olnud nagu iga kord, et... Selleks ajaks oli juba soojendus tehtud. No ikka, siis loo, kus sa siis Stefanit selge peaga kuulad. Et enne sai nagu välja tehtud, et kas mingit Stefani laulu ka teab, et siis peab vist äbenema enda muusika teadmise. Okei, okay. Ma tean, tal oli Eurovisioonil üks. Ei, ma tegelikult tean veel panda, aga ma ei, palju ta esines mingi tund aega, et ma ei tea, mis laul ta seal laulis. No, eks ta tegi kõik oma repertuari ära. Aga ma tahtsin jõuda sinna, et kui tegelikult oleks nagu on see võimekus, siis oleks sellele mängule 15 000 plus inimest tulnud. Et see, ma räägin, see kõik see asi ilma faktor mängib seda nii suurt rolli sellel tulel mängupäeval. Mäletan, ma kunagi just Jalgpalliliidu käest uurisin, et kui on siuke mingi 7000 inimest mäng, et palju viimasel päeval piletid müüakse, siis ma sain vist teki mingi 1500 piletit mängupäeval info. Et noh, ma olen täiesti kindel, et mingi 3000 piletit oleks veel eile ära läinud, kui oleks pakkudanud. No ilma faktor oli tõesti, no see oli nagu maasikas on ja see oli parim. Aga noh, Suvel ei saa nii palju mängida lihtsalt teatud põhjustel. Aga õnneks meil on koondiste paus, mis on suveks pandud vaata ja UEFA vaata vähemalt mingid mängud seal on. Mängust endast mäletad midagi? No selles mõttes, ütleme fänitribüünil nagu nii seda mängu taktikalist nüansside mõttes on nagu raske jälgida. No ei, ma küsin su käest taktikalisi nüansse, ma pigem küsin, et kuidas nagu see tunnetus sul oli mingi hetk. Sest vaata, tavaliselt on alati see, et see, kes telekast vaatab ja koha pealt, nagu tunnetab seda mängu eri. Kuidas see, kas sulle tundus, et Eesti on nagu täitsa mängus sees, kõik oli timm või kuidas sa vaatad? Jaa, kindlasti, no, kuni nende väravate, nii ma arvan, no, selles mõttes oli ju Eesti oli, mängus oli nagu väga okeilt sees, et loomulikult, noh, ma arvan, tegelikult see mäng läks täpselt nii, nagu arvata võis. Et Eesti mingi kuradi turmtule all ei ole, aga kui lihtsalt... Aga midagi ise ka ei loo? Jah, see oli nagu selles mõttes eeldada, kuigi noh, mingi väike lootus oli, et siin Belgias ju erinevad probleemid ja see kaitselin nagu ei ole ka maailma tasemel. No et need probleemid ära kasutada tuleb ära või jõuda. Jah, aga et no eriti kui see Tamm välja langes, noh siis oli teada, et selle Lukakuga saab ikka nagu üli raske olema ja... Ma ütlen, et tal temaga nagu raske oli, ta lihtsalt lõi ära. Ei, noh see ongi lihtsalt, noh see esimene värav oli ju, noh, seal ei olnudki mingit ju võimalus põhimõtteliselt, et seal oli lihtsalt noh, ülimeisterlik sooritus jälle, et... No see oli jah, siuke, vaata, ongi, et sa teatud vendadel lihtsalt, nad teavad, kust push, nagu juurde pushida teatud tasemel ründajad on ja siis lihtsalt läheb siis. Ega ma, kui sa nüüd hakkad mõtlema reaas, vaata, kõik räägivad Lukaku meisterlikkusest on ja mis on kahtlemata suur, et siin ma jääk, eriti võrreldes meie pallivõluritega on ja, et... Ega ta ei seda jalge sinna toppides, ta ju ei arvanud, et see pall niimoodi sinna post läheb. Ta siis toppis palli vaata, teatud mingi nurga all, mis enam vähem õiged oli, läks Peets, sai Peetsest ette, on ju. Oli Peetsun vist. Kurat, ma nüüd... Oli küll Peetsun. Vist oli Peetsun, jah. Et sai temast jala ette ja noh, lihtsalt põrkes nii, aga ma ei usu, et seal planeeris ja kalkuleeris selle sekundi jooksul. Et see, no, seal ongi see vahe. See on see, et sa oskad mingil hetkel minna sinna. No. Ega seal ongi see vahe, et noh, mingid Lukakud või Van Persid või Ibrahimovitsid kuidagi seal kanna või kuradi väliskülje või mille iganes, nad sisse surkevad selle. Mõni isegi soenguga. Aga meie mehed paraku surgivad ka seal midagi teine kord, aga noh. No pluss on see tegelikult, tead millest meisterlikus veel välja tuleb, et see pall, mis tuleb sinna, on ka terav. Et Lukaku võib seal kastis olla, kui seal mingid kuradi premium liiga tasemel pallid. Ma ei ütle, et see esimene pall mingi väga hea oli. Suht hea, terav pall oli. Teise värava puhul oli muidugi kõik nagu teased lahendatud. Ei, esimene pall oli ka õige terav. No, selle peale väga ebamugav see kohta tuli see pall tegelikult isenest. Et... See oli okei pall. Aga ma räägin, noh, kui sellest pärast vaatasin pakku või noh, tema võin kohe ära, et see pole nagu oluline pakkuda. Palju oli näiteks Belgia XG. Ainult 1-10. Et noh, näiteks ma räägin selle esimese värava puhul, see kuule XG on seal üli madalasti. Ei, Lukaku, okei, see teine värava oli muidugi hea võimalus, aga enne seda tal oli enne seda parem võimalus kui see, mille ta pärast esimeseks väravaks realiseeris, et see oli noh, raudselt nii. Ei, muidugi, ma ütlen ausalt, kogu selle, ma lihtsalt ei taha veel teise mänguni jõuda, aga selle koondise akna defineeriv mängul Azerbaijan. See Belgia vastu, okei, okay, ma ei taha öelda, et see ei koti kedagi, muidugi kotib, Belgia mäng oli sündmus, Belgia mäng oli nagu event, vaata, sündmus, aga mingid ülesandeid me lahendasime ikkagi Azerbaijanis, see on see, mis ma tahan nagu öelda. Muidugi ma kordan seda mõtet ja alati kordan häberli, ainus töö on ette valmistada tiim nii, et ta ei situks ennast märtsis täis ja oleks valmis nendeks mänguduks. Reaalselt ainus töö ja tal on, palju ta on, 8 punkti peale mängu, võimalus ette valmistada pluss mingid sõpakad, aga reaalselt tal on 8 punkti peale mängu sellisel tasemel tiimidega, okei, jätame
Belgia välja võib-olla, sest Belgia sugustega me ei pea mängima, aga tegelikult Austria, Rootsi ja noh, mingil mõnel ka Azerbaidžaan ka on, sest et seal võib ju Gruusia näiteks sattuda playoffi ja nii edasi. Ma päris täpselt tea, kellega me võime selle kokku minna, ma tean, et Wales on see, kellega me ei läheks. Aga Rootsi, Austria, need on nii täpselt idekad mängud juba valmistas. Nendes mängudes me näemegi, kuidas Häberli hakkab selles ühel mängulises playoffis võitma. Kusjuures siin kohal nagu selles mõttes mitte ei kiida ega laida, aga lihtsalt märksõnaks, et näiteks Austriaga meil oli viik 86 minutiks. Et selles mõttes mingi nagu lootus ju on vaata. Et, aga ongi, see on lihtsalt siuke enese, või nagu enese valmistamine selleks playoffiks. Ja no okei, Belgia on ka selles mõttes, jah, sa lahendad seal erinevad asjad, erinevad ülesanded, aga olgem ausalt, see oli see šans midagi saada sealt oli ikkagi üüratult väike. Aga ma lihtsalt, ma ei ole taktikaline geenius, ma ütlesin midagi uut. Lihtsalt ma tahaks nagu öelda, et hästi mängisime noh, et täis ei sittunud ennast, kõik on okei, ma mingi üle viie ikkagi 10 pallisüsteemis ei paneks, sest et noh, esiteks kaotasime 3-0, teiseks ega me ise nagu selles mõttes midagi juurde ei loonud, aga mängisime normaalselt suht kõrge tasemega mängijate vastu ja mõni on vabse tipp seal Belgia koondises. No olge mõttes, selles mõttes, et aga see Belgia nüüd, ma arvan, viimaste aastate lõikes, kui me seal oma vahel mänginud on ja siis noh, nii nõrka Belgiat tegelikult ei ole ju olnud ka, et see on... Ja ta on okei, okay, ärme seda ära võtta, ta on top 4 FIFA tabelis, ta on ikkagi meie alagruppi tugevam, isegi antud seisus on ju, kuigi nüüd Austriaga mängiti viikisin, aga Belgia on ikkagi nagu tugevam sats meie alagruppis ja ta, ma usun, et ta ikkagi Euroopa top 10 praegu võib täitsa vabalt, eriti kui De Bruyne oleks näiteks terve on ju, ja te, või see, te, ja jumal küll, Kortoa oleks väravas, ma arvan, et jumal vabalt top 10 satsi. Ei, top 10 muidugi. Euroopas. Aga no, kui sa ütlesid korralt mäng, siis ma ütlen, jah, võibolla mängupilt oli nagu suht nagu okei okay, või ma ei tea, ta oli okei, okay, noh. Aga noh, ütleme 0-3 kodus ei saa kunagi öelda, et ei, seal midagi hästi oleks. Riska, et, aga üks positiivne asi, me võime ilma kostata ka keskväljal mängida, nagu jah, me ei ületanud ennast seda. Just me jõudsime enne sinna, et meil põhimõtteliselt sisuliselt häid väravõimalus ei olnud. Jaa, ma tean, aga ega meil Kostega ka ei oleks olnud. Siin inimesed ütlevad, oh, Kosta võiks. Tead, mis, on sul midagi Belgia mängu kohta nagu mängulist? Me nüüd jõudsime sinu kogemustest. Äkki ma ütlen enne... Jaa, jõuame sinu kogemusteni siis. Ma ütlen nagu seda, et miks ma ei läinud esiteks mängule. Ja kus juures, noh, ma selles mõttes ei olnudki nagu head põhjust sellele peale. Ma nagu ilm oli hea, melu oleks saanud palju, aga mingi hetk ma hakkasin mõtlema, et või nagu isegi mitte tahtlikult, aga mul on nagu teatud sellist üritustega, mul on veits kahetsed tunded, et sinna koguneb väga palju sellised inimesi, kes tulevad ennast lihtsalt näitava. Et nagu puhuvad just kui suureks, et vaata kui suur mäng, tegelikult see on nagu selles mõttes, vaata mingisugune, see kõik on väga debiilne põhjendus praegu, aga ma lihtsalt kirjeldan enda tundeid, et tegelikult see on nagu kõige vähem tähtsam mäng meie jaoks, selles mõttes. Et inimesed tulevad lihtsalt vaatama staare, ennast näitama, okei, okay, ilm oli hea, selle poolest ma oleks võinud ka minna. Aga kuidagi mind tõukab isiklikult alati see eemale. Ma ei tea, miks. Vaata, kui tuleb alla mingi Inglismaa meile küll, kõik mingid tulevad siia, ma ei tea, Beckhameid, Rooneysid ja ma ei tea, Sakasid vaatama. On ju. Mind kuidagi lükkab see eemale, sest et nagu minu mõelest koondis ei saa piisavalt seda toetust sel hetkel. Ma ei tea, miks. Tegelikult see on võibolla täiesti vale. Mm-hmm. Et see on see, miks ma kuidagi alati mõtlen, kes minna sinna tipptiimile. Ma oks saanud selle pileti osta ja ma tegelikult teadsin juba ammu, et ju hea ilm tuleb, aga kuidagi ei tulnud seda. Nii et ma otsustasin lihtsalt kodus vaadata ja otsustasin seda õhtud enne mängu natuke pereselt siis veeta noh, õues ja siis tulin tagasi, siis vaatasin mängu. Muidu meie telegrammis on alati koondise mängu tal chat, seal oli päris palju inimesi ka, nii et nad ei pruugin tal Tallinna. Statalt chatisid. Jah, võibolla, jah. Aga see jõusid jah nende kuradi Rooneyde ja Beckhamite ja Lukakude, nii et seda on jah, ütleme, selliste suurte mängude puhul, kui ma räägin, et nagu rahvast on palju, mis on tore, siis noh, eks me kõik anname ju endale aru, et mingi suur osa seltskonnast tulebki just neid sammu vaatama, aga noh, mida ikka oli kurb näha, et noh, kurb on ikka seda näha, et kui Belgia lööb värava ja siis Eesti nüüd fännisektoris ka seal on mingid kuradi inimesed on pildudadest, noh, ütleme, ma ütlen fännisektorit, ütleme siis otsa tribüünil pileti soetanud inimesed on seal kuradi rõõmsad või kui Lukaku lööb või see vahetakse välja, siis eestlastest aga mingi metsikovatsioone, et noh, seda on tegelikult ikka kurv. No, see on imal veids. Ja ma räägin nagu siuke kontingent runib sinna ja ma ei tea, see lõpuks nagu mind lükkab veids seema. Mitte, et ma ise mingi hull tuli ingeline fänn, koondise fänn oleks ei ole, aga ma tahaks nagu, et need samad
10 000 inimest, 5 000 inimest tuleksid ja oleks koguneksid sinna eesmärgil toetada koondist vaata. Ja üldse siin kohal ma tegelikult tahaks lisada, sa kirjutasid Facebooki postituse Kostja Vassiljevist on ju jalgpallijääglase, see postitus antud juhul ei ole oluline, aga siis sulle vastas mingi inimene, kes tahab võib ise üles leida, et joo, et saa üle vaata, et tõeline Eesti koondise fänn, Eesti jalgpalli fänn tuleb ja toetab omaselt. Lähen selle inimese profiili pildile Facebookis, mis ma näen, pilt kordi kahe Belgia koondislase, esimene pilt Facebookis, noh. Kuule, hallo, keda sa nimetad, ma ei tea, ühesõnaga, nagu kuidagi, see, mingid asjad ei loksu mulle paika ja läks nii. No ja jääks, see õige fänni profiil üldse Eestis on nagu huvitav keskmise inimese jaoks. Et... Aga üldse nagu, võibolla see, austada see Kosta asi ka nagu veits häiris, isegi mitte see, et Kosta tegi midagi halvasti või keegi tegi midagi halvasti või keegi, kuidagi see, et see ei nagu rippuma, võt see nagu kuidagi häiris. Aga... See ei olnud otsus, see ei olnud määrav. Ma ei ütle, et see oli see, et ma protestisin, et ma ei läinud. Ei, ma ei protestinud, aga see kuidagi ikkagi jätab, ma ei tea, nagu, kuidagi, nagu see jääb rippuma ja ma tean, et see jääb rippuma. No. Ja, aga äkki ongi siis laiemalt, ongi äkki tegemist pseudo probleemid. Et... No ongi. Sa ju, seal oli staadi, jah, oli inimesi tänast, kes veits vilistsid ja nii, aga oli inimesi, kes kuulsid, kuidas jubeldati. Inimesed ei ole jõudnud see probleem või kui on jõudnud, siis nad ei ole hinnanud seda. Ongi kõik, ei, seal ma räägin, iga ühel on õigus enda arvamus. Absoluutselt, iga ühel on aga... õigus tunda seda, mis ta tunneb. Ja kui seal sejutsid mu selle kuradi jalgpalliliiga postituseni, siis mul seal eile tehti juba nalja, vaata, kui ma seal Flora Kalju mänguväärselt Järvelaiuga seal nii-öelda külmutsin ja pärast seda ta pingile langes, siis noh, ütlen niimoodi, et panin Kostja ka siis ikkagi pingile ära. Tribüünid on võimuval. Ja, absoluutselt. Kelle järgmise ette võtama? Kuule, äkki kõrgutab häberlist ka midagi, nali. Ei tea, jalgpalliliidus on küll võibolla võimeid. Ei, ma arvan, et ma tean, kellest sa võiksid kirjutada. Jätame selle praegu sinna paik. Okei, enne kui ma tahan Aserite juurde jõuda, sest et Aserite mäng minu jaoks defineerib seda koondisakend, on ja tahaks korra peatuda jätkata Vassiljevist, on ja kui sellest. Ma mõtlesin, et ilma Vassiljevita oli ka okei, on ja. Ja on super, ei olnud ka mingid need Shane'id, Tunjovid, kes vahetus sisse tulid, ei olnud ka midagi erilist, ei olnud see kolmik ka midagi überloov ja nii, on ja. Aga oli okei, mängis oma taset välja. Eks siis, mis ma tahan öelda on see, et see Kostja mängitamine, see Kostja peale panustamine on tekitanud juba viimased aastad sellise olukorra, kus meie koondise mängijad on õppinud olema abitud. Nagu meil on õpitud abitus koondises ja see süveneb iga mänguga, mis Kostja peale panustakse, nagu reaalselt. Ma saan aru, et ta nagu, tal on geniaalne jalg, parem vasak, võib lüüa, võib anda sööta ja nii, aga äkki oleks juba nagu, vaata, nagu kui sa 3 aastat juba töötad peatreenerina, äkki oleks aega nagu teha see plaan nii, et me ei oleneks 38-aastase mängija ühest puutest. Ma ei tea, võiks mingi plaan olla, et me nagu läheks just pigem üle sellest. Mina kui, ma ei tea, ma tõstan käed üles, ma ei tea treeneritööst midagi, ega ma teagi. Aga mulle tundub lihtsalt üüber naiivne üles ehitada ja panna väga suur rõhk võt sellistele nagu asjadele. No. Jätama kõik need praegu need pildid ja asjad kõrvale, lihtsalt juba see on minu väga, väga imelik. Ja noh, nii on lihtsalt. No. No varasemalt ma olen muidugi ju seda sinu mõtet nagu isenest nagu väga toetanud, aga ma korran nagu oponeeriks, siis ja tooks nagu selle paralleeli Argentiina ja Messiga, et olge mausad, et Vassiljev on ikkagi meie mõistes on ikkagi Messi nagu kultusega ja staatusega mänge ja ka oskustega mänge. Argentiinas vaata ka hästi pikalt räägiti sellest, et kui Messi ei olnud Argentiinaga midagi võitnud, et noh, seal tegelikult on staare, kui Diego Erodest ja kui Dybaladest, kui nii kõigine välja olnud, aga alati see meeskond on Messi oma olnud, et alati vaatakse otsa Messile, et kui Messi ei tee, noh, siis põhimõtteliselt noh, ei juhtu midagi ja seal noh, väga palju oli põhju neid jutte, et täki nagu peaks võibolla Argentiina rahvusvahelise edu nimel mängima ilma Messita, et siis saavad nagu teised mängid ka särada, noh. Lõpuks Argentiina tegi selle tulemus ikkagi ära, et äkki me teeme ka siis Vassiljeviga tulemas ikkagi ära. Kui vana on Messi ja kui vana on... Küsimus ei ole, ma räägin sellest. Ma toon sulle... Küsimus ei ole vanuses. Ma toon sulle paralleelse näite. Küsimus on mängija rollis. Absoluutselt. Ma toon sulle paralleelse näite. Portugali koondis. Fantastilised noored, andekad vennad, mõned on natuke vanemad. Suurepärane võimalus areneda tipptiimiks. Kvalifikatsioonimängud näitavad, et tegelikult nagu väga vastast ei ole kunagi. Suur turniiril tead, mis juhtub või? Ronaldo peab esinema, Ronaldo peale peab mängima. Võistkond kustub nii mentaalselt kui füüsiliselt mitte, aga eriti mentaalselt. No. Sest et
sest et seda venda ei saa ju ära võtta ja siis kui ta see vend on seal, siis nagu panustaks väga, väga palju tema skillidele ja ehitaks see mängi nii, et tema oleks selles mängus. Nõus, nõus, aga nagu me räägimegi sellest Argentiina ja Portugali näitest, siis isegi suurriikidel on see probleem, et kui neil on mingi vahet põlemist tasemel see nüüd võitmemängija paras jooks isegi on, siis ta on sees. No. Selles mõttes Eesti, Eesti ja Vassiljevi nii-öelda see probleem ei ole mingi erakordne, et kui me näeme, et see ju isegi suurriigid ei suuda sellest lahti vastada. No, Vassiljevil ei ole sellest taset nagu Messil. No võrreldes teiste mängijatega on ju, paratamatult. Ei ole. Ma ei ole nõus sinuga. Ma ei ole nõus sinuga. Me offerdame käidi number 8 oskusi selle pealt, et lihtsalt Kosta oleks väljakule paremat number 6 peale, kus ta ilmselgelt underperformib. Minu meelest oleks võinud selgelt võtta käit. Ei, no käit ei mängi sellepärast 6 peale, et Vassiljev on. Käit mängib sellepärast 6 peale, et meil kedagi ei ole 6 peale panna hetkel. Käit mängib sellepärast, et Vassiljev on. Kui Vassiljev tuleks mängiks käit ja nad leiaks parema lahenduse. No parim läbi aegade kuradi. No jah, aga miks me offerdame? Aga panku Vassiljev siis 6 peale. No ei saa Vassiljev 6 peale panna. No täpselt, täpselt. Aga kuidas oli? Õige kombin oli ju see, mis meil toimis. Oli Kreida 6, käit 8, Vassiljev 10. Seega ei olnud ju kuradi ma... See ei ole, ma nägin, see ei seostu sellest, et Vassiljev on. Muidugi see seostub, sest küsimus on sellest, millele sa rõhku paned. Sa paned rõhku Vassiljevile, aga pane rõhk näiteks käidile, siis sa ei pane käiti number 6 peale. Mina ei taha ka käiti number 6 peale. Keegi ei taha, ta ise ka ei taha. Aga seal on küsimus, on see plusside miinuste värk, et kui me kuradi, ma arvan, sellest pole küsimuski, et käit on Eesti parim number 8 ja selles ei ole ka ilmselt hetke küsimust, et ta on ikkagi ka parim 6, kes meil võtta. Lihtsalt kas see, et me offerdame ta 8 pealt ja paneme ta 6 peale, tasandab selle ära, et meil pole kedagi muud sinna 6 peale. Mis positsioonis arust, kus ta mängib, mis numbrit? No mängin pitu kuidas 2-8 tegelikult. No sa just ütlesid, et käit on meie parim number 8, siis sa võrdled Messiga, kes on teistest nii palju üle. Ei ole Kosta nii palju üle, selles on küsimus. Ei, ütleme, selles mõttes ma olen nõus. Meil on keskpoolikuid küll, no. No ei ole, ütleme, olge mausult, et ma räägin, ma tahaks ka näha neid samukureid, Runioffe ja Shane ja värke, aga no midagi ei ole teha, et no kuradi sama, no. Tulid sisse. Tead, Mario, see on see sama õpitud abitus jälle. Ma räägin, see ei, on küll... Kuule, oota. Määrä, ma olen nõus, aga suures panis... Koondise jalgpall. See on nagu, kui sa paned mingit protsentide kaupa, siis see mentaalne osa on koondise jalgpallis on nagu põhiosa. See on jumala õigesti öeldud. Sa ei treeni seal mängeid, ei palju omaks võtma, sa ei treeni neid nagu rünnakut lõpetama, sa ei treeni neid... Okei, võibolla, sa võid neile juurutada mingit oma nagu põhimõtted taktikaliselt, aga isegi seal sa väga nagu midagi juurde lihvida ei jõua. Nagu motivatsioon ja vaimne pool enesekindlus ja nii. Meie kuradi koondisel, kui Kosta on väljakul, meil on nagu kõik vaatad nagu tema peal. Oleks ta tõesti nagu Messi, palun väga, kui ta otsustaks igat mängu meil. Joh, Edi, mis ta on teinud viimase aasta jooksul? Ta on Maltale väravale öelnud. Ja ma räägin, küsimus üle ainult nendes väravates või väravasõjutades. Ma olen selles mõttes sinuga nõus, kui 5 aastat juba olnud, et mina tahaks ka, et Eesti koondis ehitatakse teistel nagu alustel üles. Aga kui me vaatame ikkagi seda reaalsust, Jah, sest see on niimoodi üles ehitatud, see on sihitud sinna ja nüüd me oleme... Märtsis ütleb Kosta, et ma lõpetan karjääri ära. Jah, aga keegi ei keele tunni offil, kuradi ma klubi karjäärist siuke pauk teha, et me lihtsalt ei saa teda välja jätane. Paskotši on sul teinud suurt pauku klubi karjääris. See on natuke teistmoodi lugu. Ei ole, see on täpselt, see taandub lõpuks sinna. Ei, no me räägime puhtletu sellest, kas Vassiljevit on võimalik hetkel asendada, et Eesti koondis muutuks tugevamaks või me ei saa. Sa ju saad aru, et Eesti koondise peatreener lihtsalt omad kiiksud ja ta käitub lihtsalt vastu nüüd. Shane vahepeal oli aktiivselt kaasatud eredivisi ja tiimi, käis väljakule nii, mis arvad, et ta sai krediit juurde või ei? No ta ikkagi väljakul ju käis minimaalselt seal. No ikkagi ta tegi ju arengu, sa räägid, et teeks arengu. Olland esiliiga, sealt ma ei võta seda nii-öelda mingi mõõdulavana. No Eesti Premium liiga on eks fantastiline. No see on kummas sama tase, nagu näidanud on. Ei no selles mõttes, kui Olland esiliigast tulevad mängijad Eesti kõrviliigasse, ega nad ei sära siin. Aga mina arvan, et see aegvastab lihtsalt arengut ja jälle situmenest märtsis täis. Okei, fantastiline kokkuvõte. Aga tuleme Aserbaidžaani mängu juurde tagasi korra. Sa vaatsid seda või? Ikka vaatsin. Nagu, okei, kindlasti telekast. Et muidu see oleks väga imelik reis olnud, millest isegi mina ei tea, sest ma kontrollin see elu. Et mis mõtted sul Aserite mängus? See on selles mõttes väga huvitav mäng. Me ei ole sinuga selles mõttes omavahel isegi muljeid arutanud. Et kaks erinevat poolega, mul on lihtsalt huvitav, kumb sulle nagu peale ei? No alustame võib-olla sellest, et mis on nagu ootused eeldused. Olid nagu enne mängu, siis kui me siin tegime seda kokkuvõtet ka, mis seisus meil mängijad on,
olgem ausalt, minu need otsud olid ikkagi no, väga madalad. Et, ja ma arvan, et kui ma sinu käest küsin et enne mängu, et mis sa arvad, mis on kõige tõenäolisem tulemus, siis ma arvan, et sa oleks ka äkki öelnud, et Aserbaidžaan võidab või, või vähemalt, et no ütleme siis Aserbaidžaan võidab või viik enam vähem, et no, võitu sealt kuidagi nagu ei uskunud või ei näinud. Ei, ne. Ja kui me jõuame selle nagu mänguni esimese poolajani, siis, siis no, mälu on muidugi selektiivne ja värskemad mälestused on alati nagu eredamad, aga ma arvan, et me võõrsil umbes sama taseme võistkonna vastu ei ole kunagi teinud nii head poolega, kui see esimene poolega oli, et noh, see oli ikkagi, see oli tõesti hea, et ma mingi 40, ma ei tea, no lõpus vist seal mingi paar varianti olivad Aserbaidžaanil, aga, aga mingi 40 minuti paik oli Aserbaidžaani, XG oli mingi 0,07 või mingi, no ütleme, mäng oli nii kontrolli all meil, et see oli nagu väga-väga hea poolega. Nii. Aga, aga paratamatult on iga asjaga, on see jalgpall, raamat, film, siis lõppe jääb emotsiooni nagu ketlema, et see on, see lihtsalt on nagu sisse loodud sinna, et ma ütleks toon näite kunagi Saksamaal, oli siuke mäng nagu Dortmund Schalke. See, mis 4-4 lõppes? Dortmund võitsis poole 4-0, Schalke tegi 4-4 lõpuks ja siis noh, Schalke treener isenesest valiti, ma ei tea, mingi enam kõige geniaalsemaks lükkaks üldse aasta sain. Aga see, et tema esimesel poolel selle meeskonna niimoodi ettevalmistas, et on 4-0 kaotasid, noh, see kedagi ei mõjutanud, et et noh, nii see paratamatult on, et kui need poolajad oleksid teistpidi olnud, et ma oleks väga kohutava poole järel teinud kõva ümbersünni ja selle mängu enda kätte võtnud, noh, siis ma arvan, et mõtliks, et see on väga-väga hea, aga... Tead, mis emotsionaalses plaanis on tegelikult alati parem nagu suut tagasi tulla, vaata. See kuidagi näitavad, et nagu võtsid kokku ennast, sa oled sportlane. Siis on see võidetud punkt, vaata. Jah. Praegu on see ikkagi see kaotatud kaks punkti. Vaat, aga ma olen, ma tahakski, ma olen... Jah, ma olen nõus sinuga, et see esimene poole, kui lihtsalt vaatad, et kurat, mehed te valmisid tiimi nii hästi ette lihtsalt, noh. Ja see oli ka hea, et vastase, nagu vastase koht oli eeltöö hästi tehtud, on ju. Ma ei tea, mängijad olid ette valmistatud. Ma arvan, et mängijad kõik mõissid, mis moodi siit nagu me peaks võitma ja mängiti võidu peale, on ju. Nagu võidu mõttega ja seda oli näha. Et sealt pärast esimest poole mõtlesin, et joo, me hakkame, siit hakkame eurole minema vaata. Muidugi jah, teine poolek, pani meid paika korralikult. No ütleme, jalgpalli vaata muidugi selles mõttes nagu pallimängudes, kus sa pead kellegi vastu olema, nagu sõltub see sinu enda headus või kehvmäng nagu vastaste panuses ka enne. Ja ma tegelikult nagu tahaks öelda, et kui sa vaatasid nagu selle Aserbaidžaani mängijat mingid elementi isegi palliga, et noh, on niisugune tunne nagu tõesti, ma ei tea, Kuressaaret vaataks seal enam vähem, et sõõdud kõik täiesti valesest soonidesse, kuradi palli puhted väga halvad, et noh, olgem ausalt, noh, Aserbaidžaan ikkagi ma ei tea, mis neil valmistas pettumust. Oli kohutav tasemest. No, jaa, aga teisest küljest ma räägin, kui on see jalgpallis on ikkagi see emotsioon. On mõnikord on nii, et nagu ülihead mängijad tulevad kokku koondises, neil läheb klubis üli hästi, aga oot, midagi ei klikka. Ja vastupidi võib mingi, vastupidi näide võib olla, lihtsalt nad on mingi koondis, kus klubid on nagu, vabandust, mängijad on nagu halvades klubides eriti ei lähe, aga tulevad kokku ja mingi klikk käib vaata. No see oligi Eesti playoff 2011. No ongi vaata, no veits, no sa aru, mis mõtled, et tundus, et Aserbaidžaan ei olnud üldse seal kohas, seal mängus. Aga noh, teisest küljest me ei saa nagu öelda ka, et kõik oli sellepärast, et Aserbaidžaan oli halb, sest minu, ma ütlen kord, veel kord, väga hea plaan, oli ettevalmistatud, nagu selles mõttes, ma ei, midagi sa fänni vaatenurgast, no mida sa veel tahad, okei, oleks võinud teise ära lüüa, oli. Aga no, samast nagu, ma ei tea, kas, no oleks, ma arvan, et oleks kõiglane ka 2-0, 1-0 oli kõiglane minust, aga 2-0 oleks kõiglane. No, tõtsuke vahepealne, ja, pool teist aravat ja. Oli poolega väärin. See kord nagu oli Luka seal, mitte nagu sappinud, on ju, sappipuks ära, aga noh, see selleks. No, sa jõudsid juba Luka, nii ütleme, kui keegi viis aastat tagasi oleks olnud, et Luka on valikmängus Eesti algkoosseisus äärekaitses või wingbackis olukorras, kus ta üldse paneb kuue peal liigata, enne, siis ma oleks kõrdi Paldiski maantel oleks väga kiire koha saanud. Et... Olge maasult, et neid inimesi Eestis viis aastat tagasi ei oleks üldse väga palju, kes seda teemat üles oleks tõstatanud. Ei jah, aga no, lõpuks no tõesti pettumus, et kaotad. No lihtsalt pettumus, no kurjad küll. Vot see jääb nagu lihtsalt närvi, et me ei suuda, me ei ole seda killer instinkti, tappi instinkti ole, et ta peaks lõpetama, sa näed, mäng läheb, me peame kuradi lõpetama. Vaata, vastas peab kuradi vähe sellest, et ta pikali kukutsi tüppa põlvedega peale, peksa kuradi näoga vastu asfaltit, puruks, no tee, aga, tee temaga, ta ei tõuseks üles. Vaata, see ongi see, et... Kuidagi nagu, tead mis tunne, veits nagu siuke, et aga mis me ikka, vaata, häbenen nagu teise, nagu häbenen ära lõpetada oma töö. Kuidagi siuke tunne oli esimesel poolel. Ja no teisel poolel ma küll lihtsalt ei kohanud, ma ei tea, mis juhtus. No, Eesti koondisel, ütleme, Mets võiks olla see vaimse liidri rollis, on
aga ütleme jah, mingit sellist Gattuso tüüpi venda, kes vastaste laigeteks seal ja võistkond üles kütaks sellist profiili, mille tegelikult hetkel ei olegi. Ma ei tea, kas seal oligi vaja nii väga haiget kellelegi teha. On ikka, no, selles mõttes, sellises mängudes, ma arvan, ongi see üks parimaid võimalusi see mäng ära suretada, vaata, et noh, aserid on need täpselt siuke emotsionaalne rahvas ka, et seal mängu isu on väga lihtsalt võimalik ära võtta, kui meil see moment on peale tulnud. No. Väga palju on räägitud nagu vahetustest, olen ka nõus, et vist oleks võinud ikkagi, kas juba värskuse pärast mingi teha, et vaata, see on see, miks me ei tee vahetus, on ju? Muidugi häberli vastus oli nii fantastiline, et see vahetus tegema ongi keeruline protsess, et seda tuleb õppima tegema, et see tundub, et see tuleb seal organisatsioonis pojalt, isad pojal, on ju, aga nagu ma saan aru, kui sul toimib, ma saan isegi mingil määral aru, et Austrias ei teinud, et see seis, noh, et sa oled selles seisus veel kinni, ma mingis mõttes saan aru, aga kui samas Austrias sul iga minut tuleb rünnak peale, et sa pead midagi muutuma, aga seal ju ei toiminud mitte midagi, no mitte midagi ei toimu. Lisaks sellele, et sa näed, kuidas vähemalt 3-4 vendal lihtsalt longivad, neil on mitte sellest, et nad laisad, nad ei jaksa enam. Ja me lihtsalt venitame ja venitame ja venitame. Ja kas või tegelikult ju vahetus, lisaks sellele vahetus, kas see võimalus, et sa lihtsalt võtad ära maha pooleks minutiks, mõnikord isegi minutiks, mingi vend võibki veits nagu teiselt, et sa võid midagi mängida rohkem, vaata, veits kokku võtta. Mm-hmm. Kuidas me nagu ei kasuta seda? See oli täpselt see, mida see Austria mängu puhul, et meil ei toimi, et tehke, ma ei tea, võtke kas või kaart, venitage vaata, siin ka Azerbaidžaanis. Neil läheb hästi ja me läheb kaasa vaata, jumala timmuna, vastastel läheb hästi ja me nagu mängime, tuleme kaasa. No nüüd ma astun sen ka äverlisele kritiseerijate leeri, et ühelt poolt, et väga raske ongi neid, teiselt poolt ma siis nagu seletan seda, miks ta vahetse teha ei saa. Sa õnneks rääkisid tega läbi vaata, sa otsa allikast. Ma ikkagi eeldan vaata, kui ma ikkagi loen seda mängu. Et no probleem on väga lihtne, millest on tegelikult meie saates ka väga palju räägitud, kui sa valik turniiriks ikkagi valmistad võistkonna niimoodi ette, et sul on 15 mängijat, on sa mängijatele sellel raskes momentis ei annagi üldse mingit mängu võimalust varasemalt, siis sellises kohas ongi raske väljakul panna teinekord, et noh, sa ei panegi seda seini sinna keskväljale siukses olukorras, sa tunni offi ka ei pane aine ja nii lihtne see ongi aine, et sellelt poolt ta ise ütleb ära, et see ongi keeruline protsess, aga kui sa varasemalt pole mitte midagi selle jaoks teinud, et sul oleksid need käigud, no, siis sa oled ise süüdi sellises olukorras. Ja mis meid kuradi kõige rohkem selle Azerbaidžaani mängu juures säiris, oli see Eesti ajakirjanike ülimalt väike nõudlikus koondise suhtes ja ülimalt madalel kriitika. Noh, viik võõrsel. Ma oleks enne mängu võtnud. Mitte ühtegi jälle kritiseerivad küsimust, no just nende kuradi vahetusten ajal, vähemalt minule silma jäänud. Kui sa vaatad, kas sa selle... Ei, ta selle kohta küsis, selle kohta ju häberli ütleski, et see on... No, aga ühesõnaga mitte nagu kritiseerival tooni, sa mõtlesid seda nagu hukka mõista, vähemalt siis mina see üks signaali ei saanud. Kui sa vaatad, kas sa seda Belgia mängu, Belgia ajakirjanikud kohe hakkavad ründama, et miks kuradi esimest 30 minutit. Belgia, Belgia on tipp Azerbaidžaani, kas sa lugesid seda Azerbaidžaani treeni? Seal tuleb ajakirjanik, ütleb kole, et millal nagu, noh, millal mängima hakkama vaata, et sa oled tegelikult ju hea treener, et mis selle taga on ja siis tekib mingi sõnelus oma vahel, on ju, see on normaalne, see on, me räägime kuskil, ma kuulsin, et me oleme nüüd lõpuks jalgpalliriik. Me oleme jalgpalliriik siis, kui meil pressikonverentsil ajakirjanikud hakkavad küsima, et kuule, et miks me Azerbaidžaan, miks me ennast kõrredi ära sittusime teisel poolel, mis me just juhtus, miks me võidetud mängu ka, no okei, mitte kaatsime, miks me andsime võidetud punktid ära, no. Vot siis me hakkame, kui me lihtsalt, jes, tore, noh, viik, ongi hea, vaata, võõrsel viik, juba kodus proovime võita, vaata, no kui õnnestus pole kullu, Azerbaidžaan ei ole ju meist nõrgem, noh, siis on fine. No, sellise suhtumisega me hakkamegi märtsis põruma. Mina ei taha sellest suhtumist näha. Kui meie foon on jah see, et me oleme grupis kõige madalama asetusega ja see oleks juba suurem pärane, et me saamegi punkti kätte nii-öelda üks aasta kõrgemale, siis meie tase jääbki alati selliseks, et me jääme selle kuradi rahvuste liigat C ja D divisiooni peal kõikuma ja mitte kordagi reaalselt ja hakkame rõõmustama, kui me ei jää viimaseks alagrupis. No. Aga no kui samas mingit... Kuule, minu arust oli eesmärk ikkagi Eemile jõuda, nii et see vastavalt isegi sellele eesmärgile me oleme, noh, ma räägin, EM-i ülesand on märtsis. See, jõuame nüüd, olgeme realist, no nüüd me kaotasime nagu nii punkte, nii on suht selge. Märts on see, mille nimel ma loodan, et tehakse tööd, analüüsitakse, noh, vastasid nagu nii, aga valmistatakse, et mis tüüpi tiimid võivad vastu tulla, me saame eksperimenteerida see nii. Ma saan aru, et tegelikult punktide peale mängudes on ka veits nõme mingit uusi asju eksperimenteerida, aga teisest küljest me peame aru saama, et märts 2024
on see, on elu, ma ei tea, elu võimalus tuleb. Praegu, vaata, see oleneb ju sellest, et seal on 15 rahvuste liiga tiimi, nendest 15, 12 pead saama otse EM-ile, siis me saame playoffi. Praegu seisuga on suht okei seis 13-l 15-st. Ei, no seis on väga lubav, jah. Aga ütleme niimoodi, et praeguses juuni aknas sellele muidugi ei saanudki veel mõelda, et aga kui asjad natuke rohkem selginevad, siis sügise aknas, vaata, kus sügise aknas on meil selge, et me enam EM-ile ei saa, no mis tegelikult juuni aknaga sai nüüd selgeks ja läbi siis selle grupifaasi, siis sügised mängud tuleks kahtlemata kulutada siis selle nimel, et... Ühe mõõndamisega, kuna meie alagrupis on kaks neid tiime, rahvaste liigas Austria ja Belgia, siis Rootsi me peame ükskõik mis tegema Rootsid, me peame punkt ära võtma. Siin ma olen nõus, siin ma olen lepinud, kui seal eksperiment ei tehta, vaid mängime tulemuse peale viiendast minutist hakkama aega venitama, mul on ükskõik kuradi tehke, mis tahata, aga seal tuleb punkte võtta. Noh, siin me juba märtsis jõudsime selle, et see oli jumala õnnistus, et seal Austriale kaotsime lõpõnnetada. See on strateegia. Et ühesõnaga, aga oota, kuskil ma siin ikkagi nägin Thomas Häberlise selles Coolbeti dokis ütles ja kuskil ma nägin ka veel arvamust, et esimene aasta Thomas Häberli tõi nagu mängu, teine aasta ta tõi tulemused ja nüüd ta üritab kõik kokku viia see aasta. Sorry, ma ei taha ära võtta D-divisiooni võidu, mis tegelikult toob meile selle võimalusega märtsi, kus mängida, milline strateegia, see on kõik, vaata, me ei oska neli samma ettemõelda, ma oska mind ühe samma ettemõelda. Kui sedagi. Aga mis kõrdi tulemused need 2022 olid? No sorry, hallo inimesed. Me kaotsime Küprosele nagu nendest tähtsamates mängudest. Me alistasime Malta San Marino, keda me veel võitsime. Oli kõik ju. Kui me tõesti... Lõpus me kodil ikka mingi Balti turniiril võitsime Leedut äkki või? Jah, see oli vist aasta lõpus 2022. Leedut võitsime ja Lätile kaotsime. Lätile penalti. Kuulge, kui see on see tulemus, mida Häberli tõi, siis ma ei tea, oleme veits nagu... Kusjuures, vaata, me pole vist nii palju isegi kiitnud häbereid enda podcastis, et tegelikult ju valmist, et jumala hästi ette mäng on ja man managementi on vaja nüüd hakata, see on see hetk, julgem olla, aga kulge olgem, ärme nüüd ennast üle ka kiida, et selles mõttes, võitsime ikkagi Maltate San Marinot rahun maha. No jah, selles mõttes midagi siin, aga aga ma ütlen, me peame aru saama, et kes me ikkagi oleme ka hetkel ja mis meil see mängijate valik on. Täpselt, jah, aga ikkagi oleme rahulikult. Ah, üks fraas, kõrd, tervitan Võtti Järvelad siin, et mis ta ütles, kui ta alustas reportaari Viaplay, sina ei saanud seda kuulda, et vaata, ta ütles, et staadion on välja müüdud, sest et ja seda poleks juhtudud, kui inimesed ei usuks, et Eesti koondis suudab adekvaatset vastupanu osutada maailma ühele tipkoondisele. Jah, et ma arvan, et sellega võibki koondise juttu siin kohal kokkuvõtta on ju. No, jah, põtlen, selles mõttes, et koondise aken oli... Ma arvan, et tegelikult... Ootuspärane tulemus on pettumast valmistada. Ma ütlen, et tegelikult nii palju, kui mängiti... Jälle, selles mõttes, ma ütlen, kui sul oleks keegi enne seda öelnud, et me saame ühe punkti, siis saaks öelnud, et kõlbab küll vaatanud. No, see olekski neli, indeks 40. Okei, 50. Jah, midagi sellest. Ennast ületanud... Oma tegime ära. Jah, umbes nagu nii. Aga meil on vaja harjutada enese ületamist. Meil on vaja ennast proovile panna, sest märtsis me peame ennast ületama. Üks kõik, kes seal vastu tuleb. Gruusia, Wales, kuredi, Island, mis iganes riigid on. Meil on seal vaja kaks mängu ennast ületada ja me oleme EM-ile. Aga okei, koondise juurde tuleme siis septembris tagasi. Järgmised mängud on vist Rootsi. Ongi Belgia jälle, midagi sellist nii palju, kui meenub. Ma ei julge kinnitada. No Rootsi on kindlasti, sest Rootsiga on pole mänginud, aga keegi vist on Belgia. Okei, nii. Kiirelt ka klubide loosi tulemused. See 20. juuni oli üldse, mis kuredi päev see oli. Me pole isegi rääkinud U21 koondist, on ju, see sai Tala Kosovas 2-1. Aga rääkides 20. juunist koondis Belgiaga, suur sündmus on ju. U21 alustab valiksüklit Kosovas. Aga ma nii palju ütleks selle U21 ühe kohta, et see oli esimene proovikivi rahvusvahelisel tasandil, mis näitab Premium liiga siis taset võrreldes rahvusvahelise... Kosovo liigaga. No ütleme jah, kui Kosovo liigas... Ma ei tea, kas seal on... Jah, ütleme selles mõttes, seal on mängijad, et igalt poolt on kuradi Kosovo taustaga mängijad, on ju kuradi terve Euroopa täis, et... Aga noh, mingi signaali me ikkagi saime. Ei, aga samas me saime Azerbaidžaani liigaga võrdluse. Jah, et ma räägin, võrdlusmoment oli, et oli positiivseid märke ja oli negatiivseid märke. Vot. Ja see sama 20. juuni, see on suht huvitav, et 20. juuni oli ka loosimine. See on üldse euro
see on aegumatu nali, et see on eurosarja või nagu eurohooaja kõige tähtsam hetk. Me saame teada oma esimesed vastavused, see on nagu, me saame teada, keda me hakkame kohe alistama, kelle me hakkame tagant sisse sõitma. Ja siis 21. juuni oli loosimine, saame teada need tiimid, kes, keda me oleks alistanud, kui meil ainult natuke rohkem õnne oleks. Nii optimistlik. Ja, aga võtame kiirelt äkki klubide kaupa, võtame alustame Florast, sest nad on ikkagi meistrid. Ja noh, Flora sai ikkagi, Flora austab meistrite liiga esimest kvalifikatsiooniraundist, ainsana Eesti klubidest. Et noh, Flora oli jopanud, ütleme nii, et seal, tal oli võimalus saada viis erinevat klubi ja ta sai täpselt selle, mida ta minu arust ta sai üldse, seal oli algselt 20 klubi ja seal oli selle 20 sees oli kaks klubi, keda ei oleks tohtinud saada ja üks neist oli see Poola meister. Mm-hmm. Samas ma möönan, ma tõesti ei tea, kui hea see Rakova, ma ei ole ühtegi mängu näinud. Aga Poola meister, ma usun, et by default on nagu meile halb variant. No see oli tõsine pauk selles mõttes Floral, jah, et no just nagu selles mõttes, et see meistrite liigas on veel eriti oluline just see esimese ringi alistamine, et see loos nagu, kus oli üldjul, jah, enamus olid nagu väga mängitavad vastased, isegi meie mastaabis, et siis sealt võeti nagu see kõige valusam pauk ja noh, tegelikult me ju teame, et kui meil Eesti parim ründaja Poolas nagu hakkama väga ei saa, et ja see Rakov ikkagi seal tegelikult domineeris nagu päris tugevalt ja ma vaatasin, transfermarketis oli neil lausa mängijate turuväärt, oli 35 milli, mis on... Aga äkki see on just pluss, et mõni võibolla läheb ära? No äkki. Võibolla, kuigi noh, märgin Poolas on alati see, et need klubid on rikkad, seal on nagu hea profiiliga mängijaid, aga Euroopas alati nende klubid underperformivad. Et, ja, see on tõsi. Et ma arvan, et see kogu see, kõik see jalgpallikultuur või sinna juurde panna, et kus on nagu kõige rohkem tasakaalust ära, et kui, et noh, siis see sportlik pool on nagu siis nii-öelda negatiivse märgiga. Jaa, no pluss neil on see, et neil nagu, vaata, meister suht tihti vahetub. Neil on nii, et üks aasta on tiim ülihea, järgmine aasta tiim võib järjest korra vajuda. No viimastel on... aastatel ja vist vanasti ikkagi see leegi suht me ei tea. No vanasti jah, ma räägin viimased aastat jah. Ja no, Flora on tegelikult Poola tiimiga mängis just tol hooajal, kui nad said. Leegel on nad kaotsid vist, nad kaotsid võrsil 2-1 ja kodus 1-0. No ütleme jah, see oli täitsa mõned see asjad, oli mängitav, mõned asjad oleks teistmoodi läinud, aga noh, ütleme selle aasta või tolle aasta Florat praeguse Floraga ja seda hoogu vaatas, noh, siis ei ole võrdlusmomenti. Jah, et selles mõttes tõesti nagu noh, aga teisest küljest, no fuck, pandi, kes pandi, mis sa teed, tuleb mängida Jürgen Henn, eks vaata, muidugi see Zenjovi vigastus on nüüd Florale väga, väga halb, aga eks näis, no ma ei tea, ma selles mõttes Flora puhul mulle tundub, et see tugev vastane isegi parem neile, et siis see nagu, see Soome asi eelmine kord näitas, et see ootus kruvib jälle pingid üles, nagu poistel on ju, et ma ei tea, võibolla ongi parem, kui tuleb see siuke eeldatav tugevam, kelle vastu nagu ei oodata, võibolla siis on lihtsam Hennil oma seda mugavat mängu vaata mängida, noh, kiirelt üleminekutega vastast haavata. Ma ei tea, kus Rakov mängib, nii et õnneks see pole minu töö uuridega seda. Et... Aga jah, kui ära teevad, siis selles mõttes on ikkagi nagu väga võimas saavutus, et noh, vaata mingi siuke magusapu märk sellel eelmisel grupifaasi jõudmisel ju tegelikult nagu jäi ikkagi, et paljude jaoks, et see Malta ja Eirima klubi talistamine nagu ei ole nagu nii võimas saavutus, nagu vanasti oleks see No nad selles mõttes nad parandasid. Aga grupifaas, jah. Ma olen sinuga nõus, jah, aga grupifaas on ikkagi nagu ei jäänud kotikuteks. Jah, grupifaas tõestas, et nad olid väärt seda. Aga jah, nüüd on nagu selles mõttes on selline klubi, kelle alistamine oli varasemalt vajalik, et gruppi jõuda. Aga natuke ikkagi neil joppas, sest et vaata, meistrite liiga need vennad, kui kaotad, nad saavad nii-öelda teise võimaluse on ju. Ja kui sa esimese vastas alistas, sa tegelikult kaks võimalust. Aga nad ei pea, kui nad kaotavad, siis nad ei pea järgmises teises konverentsi liiga kvalifikatsioonis mängida, lihtsalt õnnelik loos, mõnel tiimil joppub nii mõnikord. Ja siis nad saavad otse kolmadasse, eks siis Flora kindlalt mängib augustis ka, eks siis Flora toob meile kindlalt augustis ka euromänge Eestisse. No see on midagi tore. Aga kas nad saavad raha ka selle teise ringi eest, tead või? Jah, peaks olema küll. No see on, et, see on nagu mwah. See on selles mõttes, või see ma kätt südamele ei pane selles mõttes, aga minu mõelest peaks saama. Peaks jah, saama, jah. Ja siis on nagu, sa ei pea reisima, aga sa saad raha kätte. Mm-hmm. Eriti ja mängijad võtta saad puhata ka veel Eesti liiga mõttes. No, saame preemium liigat mängida siis äkki see nädala vahetus. Aga ütleme, no jälpeli sõbrale muidugi nagu, see mõttes nagu negatiivne uudis, et kaks nädalat vaata jääb ju siis noh, tähelepanuta see Flora tegemised. Jah, seda küll. Flora jalgpalli sõbral, sest et me ju Eesti jalgpalli sõbral ikkagi. Sa tahad Florat jälgida ikka või? Ikka. Absoluutselt. Okei,
Räägime nendest klubidest, kes siis konverentsiliigas... Oota, aga sa vist ütlesid, kes siis vastu ka tuleb, kui nad kaotavad? Selle loos tuleb 24 juuli. Aga kui nad võidavad, siis tuleb võit... Nad võivad võita ka Karabagi ja Red Limps. No see oleks muidugi eepiline, kui Flore meistrite liiga järgmises ringis saaks Gibraltar ja Satsiga. No see oleks nagu... No mina enne loosimist ikka väga lootsin seda Red Limps, et... See oleks ikka tole stoori olnud. Ma mäletan, jah. No on vaja tagasi teha. Võtta mingid asjad, no vaja ikkagi tasa teha. Aga see tõenäosus on ikka väga väike, et nad nende kokku saavad. Nii, aga kui Flora natukenegi vedas, siis mõtlen, et Levadia, no ei vedanud üldse. Võt, kui kellelegi üldse ei vedanud, siis see on Levadia. Jälle nad said sellest viisikust kõige raskema vastase Slovakia Žilina. Ja nad ei ole meistrid, aga noh, selline top klubi. Ja just selles mõttes, et... Et no Flora puhul ka tegelikult ju, et võtta mõlemad need asetatud võistkonnad, et noh, siis sul ikkagi on nagu mingi põhendatud eeldus, et sa saad... Lootus. Lootus, jah. Aga just nagu Levadia puhul oli see, et isegi kui need pundid nagu jaotati eraldi sektsioonides, see siis oli nagu kõige raskem, et seal, et noh, see, et nad sealt veel selle kõige nagu palusama välja tõmbas, noh, ütleme jah, et neil oli igas mõttes, et... Ja kui nad ennast... Ma ütlen, kui Levadia tahab edasi saada, siis peab ületama ennast. See on, ma arvan, et me mõlemad oleme nõus sellega. Ja kui nad ennast ületavad, siis järgmine vastad on Gent, keda primetime Flora ka ei alistanud. No seda teise ringi mängu pole mõtled, siis kommenteerime hankata. Aga see esimene Žilina, siis võibolla mulle tegelikult endale nagu tundub, et noh, mitte ma samamoodi sest Slovakia liigast ja selle kuuenda koha meeskonnast nagu liiga palju teaks, siis ma arvan, et see nagu tundub tugevam, kui ta tegelikult olla võib. Et ma arvan, et selles mõttes, et Levadiale ma muidugi sõn mingi üle 20% nagu ei taha kuidagi anda, aga ma arvan, et kui neil nagu asjad sujuvad, siis see on isegi nagu kindlasti mängitav. Ütleme, ma arvan, see Raako noh, tegelikult sisuliselt ei ole nagu ikkagi, noh, alati on lootus ja kõik muud toredad klišeed, siis seal noh, Floral Raako vastu ma tegelikult ei näe nagu mingitki varianti, siis siin Levadial ma arvan Žilina vastu. On ikkagi see variant olemas, kui... Oota, sa ütled, et Flora on vähem šansse Raako vastu, kui Levadia Žilina vastu? Jõi, kindlasti. Okei, no jälle see on suuke... Mäetad eelmine aasta, me tegime samasuguse episoodi, siis panime tuima Paide kohta, aga mulle tundub just vastupidi. Aga jällegi, kui keegi küsib, aga põhjanda ei vanna, vaata põhjanda, ma tõesti ei tea, ma ei ole neid ei Žilina mängu või Raako või mängu. Jõi, no lihtsalt ma arvan, see Raako on Žilina ka võrreldes lihtsalt nii palju tugevam meeskonda. Võibolla, lihtsalt Levadia on ka suhtsit. Ta on Floraga samas kohas, et jõu peagi. 28. juuni mängi näitab, muidu soovitad minna, see tuleb kindlasti. Hea ilm jälle, lubatakse head ilma. Sinna peab kindlasti panema, ja, me jõuame seda mängu veel. Sinna mina lähen. Aga sinna peab kindlasti mitu tuhat inimest panema ikkagi kokku ja loodatavasti saavad inimesed sõtale ka. Mina lähen varem ka. Okei. Okay. Et sa ikkagi usud natuke Levadias. Mulle tundus see nii lootsetu teekond praegu. Usun, aga ma räägin selles mõttes, et asi peab toimima. See ei saa niimoodi olla, et nagu eelmine aasta, et nad lähevad seda nii-öelda oma mängu mängima, et vahet polevad, et kes vastane on. Nad pead seal ikkagi noh, ilmselgelt nagu kaitses kõva olema. Ja ma arvan, mis tegelikult Levadiale on väga hea uudis, on see, et Peetson sai ikkagi kaks nüüd rahvusvahelist mängu, et varasemalt nagu väga paljudel nagu Levadia Eesti mängijatel just seda rahvusvahelise mängu kogemust nagu all ei olnud. Seal isandil, ma arvan, see tegelikult väga tugevalt lõi välja ka, et kohe oli paanika, et nüüd vähemalt on ühel keskkaitsel on siis kaks suurt mängu olnud. Fantastiline, kahe suure mängu pealt siit annab minna. Jälle, noh, natuke on ikkagi suuke, et tegelikult me päris täpselt ei tea, kui tugevad need sotsid on, aga eks aeg näitab. Ma räägin... Ei, no suures panis, ma arvan, me ikkagi enam adekvaatselt. Nagu mulle öelda, et... tundub, et vähemalt nagu selles mõttes, et Kurro Torres ja tiim on suht nagu selles mõttes adekvaatne, ja... aga noh, veits vajus Levadia ära, nüüd oli paus, et vaatame, et eelmine kord suusud, et ette valmistada. Mängud on suht varsti, vaatab. Seda ma ei usu, et nüüd mingid tugevdused jõuavad selleks ajaks tulla. Ei, või... no Levadial on ju kaks tugevdust ju kohal, Rosnup ja Lepistuna. Jah, selge. No muidugi, jah. Kuule, aga nendest viskas, kelle vedas loosiga ja ma ei tea, kus kirikus küünlaid Gert Kams on käinud vaatamas või põhjus, või panemas, miks tasub loosimisele minna, saad võibolla need loosipalja seal ise vahetada või? Mulle tundus, et sa lihtsalt panid ujuvata Paides need õiged loosid, sest et noh, sest Paide oli asetamata. Ja nendest viisikutest mõlemal juhul nad said reaalselt, no okei, Fäärid ei olnud kõige nõrgem, aga nagu üks nõrgematest ja no see teine ring on ka nüüd ju tegelikult võidetav isegast. Paide õnne seiklus on üldse väga põnevad, vaatu ju.
algul nad pidid olema asetamata võistkond, suure tõenäosusega siis asetatud võistkond, siis asetamata, mis lõpuks oli jumala õnnistus, et nad asetamata võistkond olid. Ja seal see, see on märk, see on märk, ma ütlen, see on märk selleks, et siit tuleb midagi vägevat jälle see aeg. Kuigi ütleme, olge moosud, fäärid on selline, et kus on nagu eeldus. Või siis on märk, et vennad lähevad fääridesse 0-3 esile mängi nägemist. No. Ütleme, et see on ikkagi eeldus, et noh, see peab olemas ära tegema, aga ma arvan, et kui hakata mingit protsente panema, siis ta on seal no, väga 50. Kui me räägime lähtunud. Tiimidest, kes võiksid oma esimese vastase alistada, siis ma paneks nagu Paide peale. No, Paidel on kohustus, mitte Paidel on kohustus teistel. Jaa, millest ongi, selles mõttes on aus rääkida ka, et nagu päris see, ah, teed pingede nii, peate võitma, peate võidu peale mängima, Paide, siin ei ole midagi muud. Ja üldse rääkides siin mingitest planeerimisest ja bla bla bla, Paide sa, kuradi, millal sa veel saad sükse loosi, et sul on väärid, ja siis on edasi Makedoonia, noh Makedoonia tänast, mitte Wales. Mm-hmm. Et tegelikult see, kurd sul on nagu, ma ei tea, jumala käsi annab ise sulle selle käe, nagu, noh, tee, su hooaeg on nagu nii perses on ju, et keskendu eurohooajale, võta maksimus, on uus treener, uus ambitsioon, muide, noh, mis treeneri vahetus teeb kohedalt, kurd hea loosi ka anna. See... Absoluutselt. Ja kus juures, ma ei tea, kas Kalju just selle sama Fääri saartega mingi kurd tähtede või numbritega, mis kond see oli, aga võib-olla isegi Kalju on mõlemad võistkonnad varasemalt alistanud Skendi ja ma tean kindlasti panin kaitse. Kusjuures see on raudselt märk veel, Kalju mingid vastased ka veel ja see on see Kalju, kellelt nad kohe ära võtsid, et kõik tähtede seis soosib Paidet sinna, kui ma oleks Igor Mang, ma ütleks, et siit tuleb kolmas ring. No, ütleme, asetamata võistkonnad on paremat varianti kolmandasse ringi jõuda ole olemas lihtsalt. Aga tegelikult see on hästi huvitav, kui nüüd Paide jõuab kolmandasse ringi, on ju? Flora on nagu nii seal, on ju? Et muidugi Flora ei pruugi jõuab. No Flora, kus iganes, näiteks mängib Euroopa liigat, mis iganes, on ju? Ja siis nad sattuvad mõlemad neljapäeva peale kodus. Siis, ja Paide saab ka, Paide saab näiteks tugevama võistkonna, näiteks jälle mingi Anderlecht ja Flora saab mingid kusikud, on ju? Et kurde, tegelikult võiks ju Ale Kokk Areena jälle Paidele eraldada. Ei, sa saad selle ringi mängida. Selle vist saab jah, kus juba teisipäev. Kolmas ring on nagu nii kohustlik, et seda nad enam Pärnus pidada ei saa, et kolmas ring on vaja pidada. Ma mõtlen ka, et siis võibolla on seal saab kas, ma ei tea, kas vahetada, aga vähemalt sa saad kuidagi, sa saad isegi päevi tõsta. Üks mäng oleks siis teisipäeval. Kus juba minu mõelest praegu ka, kui ma õigesti lugesin, siis Paide peab oma mängu teisipäeval, mis iganes kuupäev see oli. Koduse mängu, sest muidu liiga palju mänge korraga. Kas Trans mängib siis Pärnusele? Trans pidi Rakveresest mängima. Aga miks nad ei võis siis vähel päeval mängida? Ma ei tea lihtsalt, mis see põhjus on, aga... Üks on ju Levadia ja Tallinn, Paide on Pärnu ja Trans on Rakvere. No, tõmme, seal on väga palju põhjuseid. Okei, me ei tea, me ei ole need vennad. Me kõike veel ei otsusta, aga ilmselt üks postitus Facebookis sinu poolt jälle, siis saab äkki muutuvad. Absoluutselt. Trans juuab kuhugi või kanal maha? No ütleme, Irvamas ütleks, et seal ei ole nagu midagi mängus ja või siis kui on mängus, siis raha on mängus, aga... Eurokarikates on alati suured rahad mängus. Need naljad, eks, aga no... Ma ei tea, no ega see kuradi Pjunik nüüd mingi ju... Kule, ikkagi konverentsi liiga alagrupi no, võiskand. Fakt on see, et... Et ka samas on Flora ka olnud. Jah, ja et meie Nikita Brano seal ikkagi oli ka nagu suht märga nii-öelda olulises rollis saamalt eurokarikate silmas pidada. Võitab, kas Baranov, noh, loll küsimus, kas Baranov võiks kaaluda trans ülemekud? See oleks päris naljakas. Noh, aga noh, Baranov ei ole ju mingi... maailmaklassi mängija. No, et selles mõttes, et kui selle sama Pjunikuga mängiks näiteks Flora, no, siis ma läheks mängule sellise mõttega, et ma tahaks võitu näha. Jah, no. Ja, muidugi. Et selles mõttes, et no, Trans on midagi no, paratamatult ilmselt outsider selles paaris, aga kui nad juba Armeeniasse kohale jõuavad kuidagi, siis selles mõttes nagu... Tunnen kaasa Portakoovile, saad ikkagi selle raha portsu, aga pool sellest läheb lihtsalt tuimalt sellele reisile, mis sa pead ette võtta. Eriti, kui sul oli, ma kujutan ette, kus Portakoov lootsin, neil oli RFS, mis oli kõige kõppis, et saaks kui vaata viia. Saaks autodega minna vaata. Iri on üks autojuht, siis Poljakov teide, siis kõrdi Matrossov kolmas ja autode peale kurvas. Nojah, võtame, kui me Paide puhul rääksime ka sellest, et super loos oli. Aga noh, ütleme tegelikult mitmel klubil on jah, selles mõttes, et ikka väga kallid välisreisid on. Jaa, ei tegelikult Slovakias ei ole väga... Ei Slovakia mitte, aga ma ütlen just Fääri saared. Jaa, Fääri saared on jah see charter. Aga teisest küljest, noh,
Paidel on sealt, on mida püüda, noh, olgema usun. Jah, ei kahtumata. Aga samas ma usun, et see Fääri sats, see Makedoonia sats ja isegi see Velsi sats võibolla mõtlevad ka nii, et kuule, et tegelikult on ju täitsa okei, noh. Jah, jah, sellega on alati see, et vaata, kui meie Eesti klubi vaatame, et kurad jube ja loosa, ei, sa ega see vasta näe. Alati, kui Eesti klubi on vastas, on need vennad on head, noh. No Poolas just juba pandi nii-öelda teise ringi juba koht kinni endale enam vähem. Tõenäoliselt küll, jah. Ma ei tea, kelle, see Aserbaidžaani minekud on juba paigas. Mm-hmm. Samas Kostja võib uuesti Aserbaidžaani minna, kes teab. Jah, aga no, mida ma loodan, et kuna need kõik mängud on meil, esimene mäng on võõrsil. Kõik mängud on võõrsil. Siis ma nagu tahaks ikka loota, et mingid paarid vähemalt, et ei taha nagu pessimistlik olla. Aga ütleme, et kolmel võistkonnal on, ma arvan, ikkagi suht raske siin. Ja see võib jah, jamasti olla, kui näiteks... Et paarid läbi oleks juba tõesti. Juba isegi üks saab täiega suhkemit võrsel, siis noh, mis... Mm-hmm. Ma ei tea, mis sa sinna ikka nagu lähed siis vaata. No jah, kui meil ikkagi see on pidupäev, kui sa tahad nagu näha, et oleks palju rahvast ja värke, et siis jah, tahaks vähemalt seda, et mängus oleks pärast esimest mängunud. No jah, ühesõnaga, verdikt on mu selline. Trans, ma usun, et Trans ei suuda mind, ma ei suuda pettuda Transis. See on nende plusspong. Nad saavad, nende jaoks ainult, nad saavad ainult võita minu südames on ju. Levadia on ka, noh, ikkagi mingi kohustus on ja aga... Minu poolt järgmine, nemad võivad ka nagu mind üllatada. No kohustust ma Levadiale küll ei saa panna. Kohustust seda. Mängida ikkagi mitte ära vajuta selles mõttes. Ja siis, noh, Flora on ka tugeva vastase vastu, aga mina nagu kuidagi tunnen nagu, et mingi ime võib juhtuda. Ja Paides ma võin pettuda väga palju. Kui sealt edasi pääs, teeme nii, et edasi pääs, teeme edasi pääs ära vajavad. Mul ei ole vaja ilusat mängu, mul ei ole vaja midagi. Tagame selle edasi pääsu ja... Üldse meil on see UEFA koefitsent vaata langenud, vahepeal siin oli, ta vist võtab viimase viie aasta jooksul ja nüüd järgmiseks soojaks meil kustub see üks aasta, mis oli 0,5. Võrdluseks, see aasta, võrdluseks Flora teinis üks kord mingi 3,6 või midagi. Sest, no, see oli see gruppifaas. Jah, jah. Et teeme nii, et vähemalt alla ühe meil ei tule seda koefitsent ükski aasta. Et selles mõttes kurb, et nüüd Trans juurde tuli ja teine aasta oli vähemalt kolmega vaata ja kahtsid nüüd vähemalt neljaga jagama. Et selle võrra peaksid viskond ikkagi kaugemale jõudma. Teeme vähem, noh, niimoodi. Noh, kui Trans näiteks viigikese kätte saab, super, noh. Absoluutselt. Ja Paide edasi pääs ja võidud. Aga noh, okei. Okay. Ma ei tea, lõpetuseks äkki soovimest head jaanipäeva, rahuliku puhkust. Kindlasti liituge meie kanalitega, aga kõige tähtsam on see, et hoidke oma tervist, ärge üle pingutage ja juba järgmise nädala sees on ju Premium Liiga voor suur mäng. Ma usun, et väga paljudega me näeme Alekok Areenal ka, et jah, puhkame veidi ja tuleme jalgpalliga tagasi. Absoluutselt. Häid jaane.